Rwan ta Sara, gad i ni weld pwy sy'n bia'r llythyrau yma. Un i ti Dilys Draenog, ac un i ti Teddy Pink. Helo na, Sara fi sy'n dosbarthu'r post yn Ffalabalam heddiw, yn mynd o gwmpas a llythyrau pwysig i bawb yn y pentre. Diolch beth, dyn ni bron iawn a gorffen. Dim ond un llythyr sy'n ar ôl Sara, ac wedyn gallwn ni eistedd i lawr, rhoi ein traed blinedig i fyny a chael hoi fach. Dwi'n edrych ymlaen at hwnna'n wir. Rwan te, i bwy mae'r llythyr yma? I Nain! Felly, draw â ni at Nain ar unwaith te. Helo Elfed a Sara, os llythyr dych chi Nain heddi, mae Nain wrth i bodd yn cael llythyr. Oes wir, llythyr sy'n edrych yn un pwysig a diddorol iawn. Sgwn i pwysig wedi anfon o? Wel, mae well i Nain edrych i weld. Chi mi fod i specian mewn i lythyron bobl eraill. Dewch i fi gael eich helpu chi Nain. Wel, be ydi o? Pwy sydd wedi anfon o? Wel, dyna ddiddorol. Ych chi'n lwcus Nain? Wel, lwcus beth ti'n feddwl, Gwyneth? Ydy Nain wedi ennill y gader yn y Steddfod Ffalabalam? Paid â bod yn wirion, Elfed. Ond mae Nain wedi cael gwahoddiad i briodas. I briodas i Nyth, sy'n byw yn y pentre nesaf at Ffalabalam. Briodas Nyth? Glywes ti roed ffasiwn beth, Sara? Wel, sut gall Nyth briodi? A beth bynnag, mewn siop mae Nain yn byw, nid mewn Nyth? Elfed a Sara, mae'n amlwg nad ych chi ddim yn gwybod beth yw Nyth. Nyth yw merch i chwaer Nain, a mae'n priodi'r prynhawn ma. Na braf yn tyfe Nain. Dim yn rhy siŵr fod Nain yn cytuno chdi, Gwyneth. Does dim golwg rhy hapus arni. Be sy'n eich poeni chi, Nain? Be sy'n bod, Nain? I'n gweld. Dear, mae da chi ddwy broblem fawr. Dwy broblem nhw. Dim byd i wisgo, a neb i edrych ar ôl y siop am y prynhawn. Mae'n hawdd datrys y broblem gyntaf yna, dydy? Dim ond mynd lawr i'r siop ddillas isio. Ond am yr ail broblem, tybed pwy fydda'n gallu gofalu am siop Nain am y prynhawn, Gwyneth? Wel, alla i ddim yn neud tybed, achos mae rhaid i fi yrru Nain i'r briodas yn y car. Beth amdano chi'ch dau, Elfed a Sara? Ni? Wel, mae'n anodd i ni helpu, dydy, Sara. Mae rhaid i ni weithio. Ond i chi wedi gorffen dosbarthu'r post am heddi. Dewch mlaen. Da ni wedi blino'n lan ar ôl dosbarthu'r llythyrau i gyd. Dwi'n gwybod. Fe eith Sara a fi o gwmpas y pentre i chwilio am rywun i ofalu am y siop i chi, Nain. Tyd, Sara. Gore te. A Nain, awn ni'n dwy lawr i'r siop ddillad i edrych am wisgi chi ar gyfer y briodas. Wi siŵr gwneith Michael Mwnci fan hyn edrych ar ôl y siop i chi am ryw awr, neu di Michael? Diolch o fawr i ti. Ffwrdd â ni te Nain. Gad i ni weld rwan, Sara. Tybed pwy fydd yn gallu helpu Nain yn y siop? Reit, gyfyna di iddyn nhw fan hyn, yde? A na i ofyn i'r rhain. Helo, Owen. Tybed a fydda di'n gallu gofalu am siop Nain y prynhawn yma, tra bod hi'n mynd i briodas? Na? Dyna drieni. Mae rhaid i ti orffen y gêm golf yma, y prynhawn yma. Wel, beth amdano ti, Ken Kangaroo? Wyt ti'n rhydd y prynhawn yma? Na? Ti ar fi'n cychwyn ar dy wyliau i Australia, wyt ti? Ac mae'n rhaid i ti bacio dy ges y prynhawn yma. Wel, dyna hen dro, ynde. Wyt ti'n cael gwell lwc, Sara? Nag wyt ti wir? Pa esgusodion sydd gan yr rhai wyt ti wedi bod yn gofyn iddyn nhw? Be? Mae Bwni Binc yn gorfod gweithio ar radio Ffalabalam a mae Lleici eisiau gorffen darllen ei llyfr. Mae hyn yn amhosib. Mae gan bawb yn Ffalabalam esgusodion, a rheini'n rhai da.
Ddoedi I helpu, medde Sara wrth bwni. Ddoedi I helpu, meddwn ni nai wrth lleici. Ddowch I helpu, medda ni gyda'n gilydd. Ddowch I helpu, dim ond am y dydd. Wel nawr te, mae'n rhaid cael het grand I fynd I briodas, a mae yna ddigonedd o hetiau del iawn yma yn siop Pwsi Meri Mew. Wel Pwsi, beth sy'n gen ti gynnig I ni? O, beth am hon, yr het felen yma I fynd efo'ch ffrog chi nain. A mae yna flodau lliwgar dros I gyd. O, wy'n hoffi hwnna. Na? Chi ddim yn ei hoffi hi nain? O. O'i chi am drio'r het yma fan hyn a'r plu crand ma arni? Wel, o'r gorau te, ond dwi ddim yn meddwl bydd hon mor addas I chi, chi'n gwybod nain? Dewch I ni gael gweld. O, na. O, ni'n ame. Neith honna ddim o'r tro nain. Na. Be? O, wy'n cytuno. Mae hon fan hyn a'r ffrwythau ma dros I gyd yn ddigon o ryfuddod. Gawn ni drial hon Pwsi Meri Mew. Diolch. Ma ni te. O, ydy. Mae hi yn fendigedig nain. Hon amdani, Ie wir I chi. A mae'r ffrwythau ma'n orennau a bananas dros I gyd. Hei, maen nhw'n fatgoffa I o'r siop nain. Yndyn, so ni'n hoffi byta nhw a gweud y gwir. O, na, allwch chi ddim I byta nhw ar ôl y briodas nain fach, achos ffrwythau ffug I nhw ni trai go iawn. Wel dyma het briodas a ffrwythau arni'n llu, orenne a bananas sydd ar eich het fel chi. Wel, nain fach, mae well I ni'n dwy fynd nôl i'r siop cyn I Mecan Mwnci wneud gormod o lanast o bethau. Mae Sara fi bron ar ben ein tenyn. Dyn ni wedi bod yn chwilio a chwilio am rywun I ofalu am siop nain y prynhawn yma. Ond a dyn ni wedi cael unrhyw lwc? Na gydyn. Mae gan bawb yn Ffalabalam esgus da. Ac rwy ti Arth Frown yn rhy brysur hefyd yn dwyt? Be? O, mae hynny'n garedig dros ben. Sara, mae Arth Frown yn cynnig y car crand yma I nain gael teithio i'r briodas. Dwi'n siŵr byddi wrthi bodd Arth Frown. Mae'r car ma'n edrych yn fendigedig yn union fel car priodas. Ti eisiau mi dy helpu di I yrru'r car draw at nain, wyt ti? O'r gorau te. Tyd Sara, gei di helpu hefyd. Nawr te, odi popeth yn barod gyda chi nain, achos mae yna dipyn o ffordd i'r pentre nesa, a gei ni ddim eisiau bod yn hwyr I briodas eich nyth chi. Dewch mlaen nain fach, os dim dewis gyda chi. Mae'r rhaid I chi gael siop am y prynhawn. Wel, mae'n amlwg nad oes na neb ar gael i'ch helpu chi I edrych ar ôl y siop. Na drieni hefyd. Wel, os dim golwg welfed a Sara, te beth? Felly di nhw fawr o werth I ni nag I... Helo, nain y Gwyneth. Mae newyddion da a newyddion drwg gen I chi. Wel, dewch ar newyddion da yn gynta. Newyddion da? Iawn. Mae Arth Frown yn cynnig y car crand yma I nain cael teithio i'r briodas mewn steil. Na braf nain, ddwch chi'n edrych fel brenhines yn eich ffrog newydd ac yn y car yma. Na braf yn dyfe. Beth yw'r newyddion drwg, Elfed? Yn anffodus, mae Sara fi wedi methu'n lan a chael hyd I unrhyw un I ofalu am y siop y prynhawn yma tra byddwch chi yn y briodas. Ni'n ame. Piti hefyd yn fe? Ond mae Sara fi wedi penderfynu y gnawn ni helpu wedi'r cyfan. Da ni'n teimlo mor flinedig erbyn hyn. I chi'n garedig iawn, Elfed a Sara. Nawr, fe all nain fynd i'r briodas a mwynhau ei hun yn iawn. Diolch yn fawr iawn I chi. Croeso. Wel, mae well I chi'ch dwy ei chychwyn I neu fyddwch chi'n hwyr yn de. Cyn I chi fynd hoffe Sara fi dynnu llun ohonych chi nain yn eich dillad priodas chi. Rwan sefwch yn syth a gwenwch yn de. Aros fyny, Elfed, ble mae'ch het newydd chi nain? Mae rai chi gael eich het newydd yn y llun. Mae hi draw fan hyn. Beth yn y byd sydd wedi digwydd iddi? Mae'r bananas oedd arni wedi diflannu. Falle fod rhywun wedi bita nhw.
Gobeithio na ddo felfed neu fydd y person yna'n sal iawn, achos nid bananas iawn oedden nhw, ond rhai ffug. O, fydd rhaid i ni ddod o hyd yn nhw'n fuan iawn cyn i rywun fod yn sal. Oes unrhyw un wedi gweld unrhyw beth o bananas nain? Nag oes, dewch o'na man, mae'n well i chi gyfadde neu fyddwch chi'n sal. Wyt ti Michael eisiau gweud rhywbeth? Ie. Fi'n gweld. O, digon teg, oedd Michael yn meddwl mae bananas go iawn oedden nhw, felly mae e wedi rhoi nhw yn y siop. Popeth yn iawn, mae'n hwn fan hyn. Diolch byth na, nes dim o'i bita nhw, beth bynnag Michael Monkey. Ie. A mae'n hawdd iawn roi nhw nôl ar ben het nain. Yndi, ddigon hawdd. Ond brysiwch nawr te nain fach, neu fyddwn ni'n hwyr i'r briodas yma, chi'n gwybod? Ie, wir, i mewn i'r car â chi rwan, unwaith chi wedi cael eich het amdano chi. Na ni, i mewn i'r car â chi. Da chi'n edrych yn fendigedig yn y car crand ma. Ffwrdd â ni te. I ffwrdd â ni am hwyl a sbrin. Mynd i'r briodas, naif nain a fi. Hwyl fawr i chi.